Gathon ni gyllid drwy'r funding leader yn canolfan Bro Cernyw i osod Wi-Fi i fyny chydig o flynyddoedd yn dol. Cyn hynny doedd na ddim access i cyhoedd pan oedden nhw'n mynd a defnyddio'r ganolfan. Mae o wedi bod yn wych, mae o wedi bod yn andros o help i lot o wahanol sefydliadau, deud y gwir. Dwi'n hun yn gynghorydd cymuned yn Llagernyw a mae o wedi hwyluso cyfarfodydd ni gymaint. Da ni'n medru yn ystod y cyfarfod, da ni'n gallu ymchwilio rhywbeth ar y we, heb ddim trafferth o gwbl, lle o blaen fysa ni wedi gorfod mynd yn ôl y blaen i chwilio am yr atebion i rhywbeth a colli amser, deud y gwir. Hefyd, da ni'n gallu gyrru e-byst cyflym os da ni angen yn ystod y cyfarfod, a mae hynna jyst yn gwneud pethau gymaint mwy hwylus a mae o rhoi cyfleoedd gwell i ni jyst oherwydd gael o yn y ganolfan. Oedd cael mynediad i'r we mewn gofod sydd yn agored i'r gymdeithas jyst yn beth gwych. Dwi'n gwybod o brofiad bod o wedi helpu sawl unigolyn a sawl cymdeithas hefyd. Dwi'n gwybod enghraifft oedd yna ffrind i mi oedd i access i'r we ddim ar gael un diwrnod. So nath i godi ffac a mynd i weithio yn y ganolfan yn Llagernyw, just heb styrbio i diwrnod i o gwbl a just mynd yna a gweithio. Achos bod o'n ofod sy'n ar gael i bawb, mae o yn wych, mae o'n adnodd mor dda i gael mewn cymdeithas. Dwi ddim yn credu fysa yr prosiect wedi mynd yn ei flaen mor gyflym heb yr cyllid leader. Just oherwydd mae mor anodd cael cyllid i wahanol bethau a dwi'n teimlo o pan oedd yr cyllid ar gael, mi gafodd y Wi-Fi osod yn eitha cyflym. So oedd ar gael i'w ddefnyddio gen y cyhoedd mewn amser byr iawn, deud y gwir. A da ni jyst mor ddiolchgar ohono fo, fi o'n i'n lwcus gael o ar y pryd ac mae hynny diolch i cyllid leader. Dwi'n credu bod darpariaeth y we yn y canolfannau wedi bod yn andros o help i bobl. Enghraifft, o'n i'n sôn am sut mae wedi helpu ni yn y cyngor cymuned, ond mae o hefyd yn gwneud y canolfannau cymdeithasol yma, wneud o'n haws i'w gosod fel canolfannau i gynnal cyfarfodydd, enghraifft, jyst oherwydd bod y we yna ar gael. Enghraifft, mae nosweithiau ffilm wedi bod i cymdeithasau i drio codi arian felly, ond da ni jyst yn gallu defnyddio'r we ar gyfer dangos ffilmiau lle so ni ddim wedi medru o blaen. So maen nhw jyst yn hwyluso sefydliadau cymdeithasol hefo creu digwyddiadau sydd yn helpu'r gymuned i gyd. Ar ôl cael darpariaeth we yn y ganolfan yn Llagernyw, dwi'n meddwl bod pawb wedi gweld pa mor ofnadwy a ddefnyddiol oedd o, a mi ddaru hynny wedyn arwain ymlaen i gael cyllid local full fibre ar gyfer canolfan Gwtherin sydd yn un o'r 2 pentre sydd yn rhan o Bro Cernyw. Mi ddaru'r cyngor Conwy hwyluso hwnnw hefyd, ond doedd o ddim yn leader funding hwnnw, ond dwi yn sicr yn credu bod hwnnw wedi dilyn oherwydd bod bobl wedi gweld budd o gael y Wi-Fi drwy y cyllid leader yn Llagernyw. Felly erbyn hyn, yn yr gymdeithas yn Gwytherin, mae gennym ni, yn y ganolfan, mae gennym ni Wi-Fi llawn sy'n ar gael i bawb, a mae hwnnw wedi bod yn wych hefyd o ran, mae yn ganolfan lleol i mi, o lle dwi'n byw. Dwi wedi ddefnyddio fo sawl tro yn dod yma pan ydy'n we fi ddim yn gweithio adre, neu da ni wedi medru defnyddio'r we mewn cyfarfodydd eto. Enghraifft, mae gennym ni'r sioe amaethyddol leol, fi oedd o'n andros o help ar y diwrnod yn ystod y sioe eleni. O'n i'n gallu rhoi lluniau o'r sioe fel o pethau'n digwydd ar cyfryngau cymdeithasol, oherwydd bod gennau y we. Does gennym ni ddim signal yn y pentre, ddim signal ffôn, felly o hynna ddim yn bosib o gwbl cynt. Mae o wedi moderneiddio darpariaeth ni yma yn y ganolfan gymdeithasol yn Gwytherin.